Yuav pais tsev. Pab saib puas zaum ntawd saib. Ua rau nquag xwb lauj. Sib ntej, hais tas ne. Tham ces rau rau siab khwv nyiaj, hnub rov qab los liab peb no, hais rau ntawd. Kuv num muaj no xwb los, los tsis muaj dab tsi rau nej thiab, los pom nej qhuav qhuav xwb, tsis muaj ib yam dab tsi rau nej li ces nej mus nej txhob tu siab thiab. Nrog peb ua niam ua txiv ua neej ua tsav mus thiab, los pom peb coj li cov nej sib tau tau cov hauv tau lub mov no lawm, cov lub no nej yuav rov. Tsis noj. Tej lub siab dawb siab huv, no na, tshaib plab. Mus tsev tshaib plab, yuav nkoos hoo lawm. Tsis ntsim na, tsis ntsim, tsis nco qab muab tshem. Tsis laib lib cov ntawd, tsis laib tha ntsej muag ntawd. Mus lwm xyoo rov qab los peb tha ntsej muag no na. Mus cov dub dub, cov dub dub qhov no, cov dub dub qhov no. Ib mov tsuag tsuag nkaus hoo. Pleev mas, pleev mas pleev li no thiab, tseem pleev li no thiab. Nws mus pleev, nws thiaj laib los ntsej muag no. Nws mus tha ces nws tsis ncaj nws. Los los los, nej ntev yuav ntsaum os. Noj sib noj. Li koj noj puas qab? Ua siab ntev tos phab ntxhais yuav los na. Mob mob siab, phab ntxhais yeej yuav los. Siab tos, ib li ces phab ntxhais yeej yuav los. Hais los nrov haj yam lom zem thiab. Los, yeej yuav thiab phab ntxhais. Khoom taug kev noj ko tau qaib taug pem tej kev pem los peb tau noj lawv cov dab tsi ne, yog ncaj dua rau qhov nej ntawd nej ntawd noj. Hauv nab kuab thiab, tau ev, tau txiv cua na. Txiv cua ces yog noj kiag peb hnub tsis haum yog yuav pauv kiag cov tshiab no tshuaj na. Noj tus nqaij me es nag hmo. Yog nkaus noj mov tsis qab li. Yog qab los ces nkaus noj. Pais lawm, peb khoom rau tsheb peb pais lawm. Bye bye os. Koj pais thiab los koj nyob? Pais koj nyob los? Koj tsis pais los? Ua ntawd mas coob coob thiab ces coj me nyuam thiab ces. Peb mam npaj. Bye bye. Ces ua no thiab lauj, ces ua no thiab lauj. Bye bye, bye bye Meej lawm. Bye bye. Ua ntawd. Bye bye. Cov nyab cov mov nqaij ci muaj ntim na cov lub. Tus koj tsis nqa, tus koj tsis nqa, tus koj tsis nqa, nyab twb nqa nyab tus ntawd ces noj tsis tas li os. Muab cia, nqa pais ib sim nej tau noj mov los. Nqa qhov ci pais, sim nej tau noj. Pais. Ces kawm twg ne? Pais os. Tau tham, niam thiab txiv nyob twb nyob lub lav twg os. Kuv ntxeev a, nyob pem Saint Paul a. Nyob Saint Paul ces nyob peb plaub xuab moos ntawm peb os. Pem coob tshaj os txiv. Cov nraud xa peb os, cov nraud xwb os. Seb puag nram qab nrad. Lub ces saib tej no ces kho kho siab. Nigel on the other ones. Ntsia ntus, pab no, yus npais. Pais, lawv lub, pais lawv mus lwm txoj peb mus lwm txoj. Tsis paub. Os, koj tuaj heev ntag. Tau twb hais mov npaim tas ne. Pais.